Мазый пейзажт, эрь-кодамо натюрморт, графикасо сёрмадт портретт ды шкайть. Не валдо и австапт кодат лиятне картинатне, сёрмадт Алена Рыбина Егорова художницанть помаласонзо. Сынь совасть сонь «Где слов важнее тишина» васенце эсь выставказонзо, кона Цавкунара панжовсь эрзянь лемсэ изобразительной искусствань музейсэ. Алена Рыбина Егорова сёксня тешкстазе эсь 45 кизэнь топодеманзо. «Где слов важнее тишина» экспозициясь те мастерт 10 кизэнь творчестванзо итогонь теема. Симбыц юбилейной вернисажсь кочказь марс эрь-кодамо жанрань сядодо малав покодема. Симбыде пек Алена Рыбина Егоровась кельгсы сёрмадомс портрет. Сёрмады эсь малавикс ломанензэ, ялганзо или стак содав пленэрстэ ломанть. Ламот содав Мордовиянь художниктнень невтизе котвт лангс Алена Рыбина Егоровась. Сынь ютксост Николай Филатовонь, Владимир Шадринэнь, Степан Коротковонь портретсна. Есть как бы один как сюрпризом он аж содат, те ульсь давно уже, он как бы тезе фотографиясто, так общались в мастерской сюда, там ламо кизэде икеле. Вот. А ней у него только выставка сейчас. Он, думаю, похоже, и тусь мелезэн характерной. Алена сёрмадсы, ётавтсы, а фантик киалацин шить. Но и эри ломанть потмо ёжонзо. Сёрмадомак тевень коряс ялганзо портретснэнь авторось пяшкодсь Мордовиянь культурань ды искусствань деятелень портретэнь галереять. Союз мокшо союз художник портрет даже после Ноздрина Евгения Алексеевича, то есть у нас ламо портрет музыкант, певиц, художник ланга и рабочий класс вместе. Вот. То, что Алена сейчас тейсь автопортрет, типа художник ланга. Смысл жизни. Картина конанс эйсэ сёрмадт художницанть алязо Александр Егоров. Кедьсэнзэ сон кирди фотография сяванзо ды колмо ёмла шабанзо марто. Ваномак те произведениянть лангс. Содасак, што эрявонь смусть, малавикс кельгема ломаньсэ. Алена Рыбина Егорова творчестванзо башка ширец. Ся, што художницась сёрмадомань мельтнень сявадсынзе эрявсто. Сон мель шарфты натуранть марто содавтома ды фалут чеберьгавтсы рисункат. Ламот Аленань произведениянзо ули кода пуроптомс «Монь Мордовиясь» серияс. Не погодематнень эйсэ художницась невтизе Мокшэрзя масторт пертьпеленть симбе пингстэ, велетнень ды велень эрийтнень. Ламо улить работанзо и кашка работат Аленань библейской темат. Алена ведь сон кода шкань теште или кода русский иконописец, и пек ламо сон цеберь тевензэ и те тевть моли тоже вкальдевсто. Вот. Алена, мон, вот мон ламо ветеце, наверное, выставкасонзо. И течи ванса мон течи Алена неинь кода мерить лия сельмесэ или он сельмесэ. Ламо работат, конат течи тясэ, сынь аштить тенге. Алена Рыбина Егорова явсь, што сонь мастерскойсэнзэ покодемань шранс велькссэ петвтав кагод. Все события и обстоятельства благоприятны, даже если кажется, что это не так. Сёрмадовкст марто. Сон фалу эряй те мельть марто. Сяс художницанть покодеманзо пяшкодсть паронь арсемасо, оцькшисэ ды симбе пертьпельде кельгемасо. И невтемат лемацка кочкав австак. Зярдо ломансь покоди, сондензэ эрявить валт. Ваномс, где слов важнее тишина невтемат, ули кода ковонь перьв. Эсь покодеманзо экспозициясь шумордасы нилеце февральстэ. Татьяна Терентьева, Алексей Демин, Од пинге программа.